Para makita tayo sa Facebook. Eh. Ipitog na tayo. Opo, ganun mo. Dahil na, baby, oh. Para makita sa Facebook. Dahil na, baby. Bawal si Papa dito eh. Para malinis. Anak. Dahil na. Anak ko. Kanta ikaw. Hello. Hello. Tutay. Hello. Baby, oh. Papa, oh. Tutay. Hello. Love na love yan ni Mama. Love na love yan ni Papa. Sus. Baby. Kanta daw kasi. Kanta daw kasi. Hadi, baby. Love na ni Papa. Kukuliton. Love yan ni Papa. Love na love yan ni Mama. Ala. Love na love yan ni Mama. Kukuliton. Love na love yan ni Papa. Love na love yan ni Papa. Love na love yan ni Mama. Love na love yan ni dalawa. Love na love yan ni Papa. Love na love yan ni Mama. Love na love yan ni Papa. Love na love yan ni Papa. Love na love. Ala. Dati. Oy, sus. Ala. Galit ikaw? Ha? Galit ang pututay? Galit ang pututay yan? Uy. Ano yun? Sara mo. Ano daw sinasabi mo? Ano, sige, sara mo. Magaling na ikaw mag-usap. Sus. Magaling na mag-usap-usap. Ano? Oh. Usap? Wala ka usap? Ha? Wala daw usap ang baby. Usap? Wala ka usap, baby. Baby. Usap yan. Ha? Uy. Parang balo dito si Papa. Nagsasalita mag-isa, ano? Baby. Parang Wala na, baby. Putol na.